Мэҥэ Хаҥалас оскуолаларын икки ардыгар хапсаҕайга күрэхтэһии ыытылынна. Кыайыылаах оскуола хамаандата республикатааҕы хапсаҕай кубогар улуус чиэһин көмүскүүр. Екатерина Ефремова салгыыр. Быйылгы үөрэх дьылыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун оскуолаҕа үөрэнэр уолаттарын ортолоругар Манчаары оҕолоро комплекснай спартакиада хапсаҕайга күрэхтэһиитэ ыытылынна. Барыта сүүрбэ оскуолаттан 270 уол тоҕус ыйааһыҥҥа киирсэн оскуолаларын чиэһин көмүскээтилэр. Ыытылла турар хапсаҕай күрэхтэһиитэ бу ирдэниллэр хапсаҕай быраабылатынан буола турар. Онно А группаҕа кыайыылаахтары бөлөхтөрө, ол аата хотторбут киһи наар Б группаҕа түһэн иһэр. Онтон быраабылата оҕолорго үстүү мүнүүтэ. Онтон быраабыла өйдөнүллэр чэҥкэ. Үгүс оскуолалар хамаандаларыгар бары ыйааһыҥҥа кыттааччылары аҕалан, сорох ыйааһыҥҥа түөрдүн биэһин күөн көрсөөччүлэр бааллар. Төхтүр орто оскуолатын хамаандата тоҕус кыттааччылаах. Үстэ кыайдым, биир да хотторуум суох. Аны ол былырыын киирсибитим. Билигин төрдүҥҥэ киирсэ сылдьан. 35 киилэҕэ киирсэбин. Хайдах кииристин бүгүн? Үчүгэйдик туох үстэ иккитэ кыайдым, биирдэ хоттордум. Харатааҕы спортивнай тустуу оскуолатын саалатыгар күрэхтэһии икки көбүөрүнэн олус тыҥааһыннаахтык ыытылынна. Специализированнай оскуолалар хамаандалара күүстээхтэрэ тута биллэр диэн этэр тренер, спортивнай комментатор Валериан Неустроев. Хара, Майа, Төҥүлү, Павловскай, аллараа Бэстээх оҕолоруттан үчүгэйдик тустан иһэллэр. Арааһыны бэлэмнээх оҕолор аҕалаллар. Биллэн туран, баҕа санаа быһыытынан аҕыйах ахсааннаах туох эбитэ буоллар диибин. Тоҕус ыйааһыҥҥа толору туруораллар, ол үөһэ ыйааһыҥҥа үксүлэрэ оҕолоро суох буолар. Күрэх түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ таҕыста Павловскай орто оскуолата, иккис миэстэни ылла Майатааҕы иккис нүөмэрдээх орто оскуола. Бастакы миэстэни хапсаҕай күрэхтэһиитигэр ылары ситистэ Харатааҕы доруобуйа уонна спорт лицейин хамаандата. Кинилэр оҕолорго республикатааҕы хапсаҕай кубогар киирэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүөхтэрэ. Санатан эттэххэ, Хара оскуолата 2013 сыллаахха кубогы ылан борцовскай көбүөрүнэн наҕараадаламмыта. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.